ඒ චිෆ් ඇඳුම හැමෝටම අඳින්න බෑ. ඒ ඇඳුම අඳින්න ඒගොල්ලෝ කොච්චර කට්ටක් කන්නේ නැද්ද? තෙල් ඉහගෙන ගින්දර කාපු කැපකිරීමක් කරලා ඉගෙනගෙන තමයි ෂෙෆ් කෙනෙක් වෙන්න. ඒ චිෆ් ඇඳුම බැඳලා මේ නෑ. ලස්සන මාර වැඩ. Hina katandara koti gana Kelle pakane marosamala Rupama vantava hina hatta deka sundara gindara wagelanda Mage haddakara kella kattakara Sura loke kelle oyatama bara Yosa tolpeti gaveti rasa padai baby Numbe venna asa Kolam ne mangava mainaga Jandang yannam malahat dama Sayam gatol patlusala Ruwana rilata malawagi mayoya Inga vataran salu patalan Yana gamanat hari manaram Piliruwan ruwalasnai naga Inga vataran salu patalan Yana gamanat hari manaram Piliruwan ruwalasnai naga Inga vataran salu patalan Yana gamanat hari manaram Piliruwan ruwalasnai